Hudlath. Bydd angen. Ffon. Gwlân. Plu. A siswrn. Clymu gwlân o amgylch pen y ffon. Rhoi plu ar ben y ffon. Lapio'r darn glân o amgylch y plu er mwyn ei cadw yn ei lle. Clymu'r glân i'r ffon. Torri'r glân gyda siswrn. Ailadrodd gyda glân o liw neu liwiau gwahanol. Creu patrwm. A dyna ni, Hudlath.